Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 5 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 749 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 5 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˬ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, oˇ ve lehˬ daꞈ ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 5 te, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Liꞈ hpu taw chi ve g'aw ve lehˬ, chi ve awˬ cuˇ yiˍ ca ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon ceh tiˉ-oˬ. Yawˇ hui aꞈ ceh caˉ daꞈ ve awˬ chi awˬ cuˇ yiˍ aꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui hk'e le chaw mawˇ teˇ g'awˬ a caˉ daꞈ hehˉ. Aˬ ma pa taw leh chi ve g'aw ve hehˉ tehꞈ dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo mui-a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi teˇ chi taˇ na tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, yawˇ hui geh hk'a geh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hpiˍ g'a tuˬ ehˉ laˇ, maˇ hpiˍ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh dawˇ nyi chehˇ htaˇ, a shu aꞈ g'aˇ va chehˇ leh naˍ, a shu aꞈ g'aˇ va chehˇ leh naˍ, nyi ma teˇ maˬ yaꞈ nyi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˍ hpehꞈ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ ma virus htaꞈ pa taw leh, chaw moˍ chaw cuˉ kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve k'oˆ ma, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai k'o, oˇ teˇ g'aˇ shaˉ g'awˬ a laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ ma chi ngaˬ ve awˬ tsuhˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo la k'o, ngaˬ pehˇ la hehˉ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a laꞈ sheh g'a caˉ daꞈ tuˬ yoˬ ma. Laꞈ sheh caˉ daꞈ k'o hk'e hk'e caˉ daꞈ piˇ k'o laꞈ sheh te leh pehˇ ve chi k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh hk'e teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ g'awˇ ve hpu pehꞈ shaˍ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'awˇ ve ngaˬ laꞈ sheh k'awꞈ g'awˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ g'awˇ ve paˇ te k'awꞈ g'awˇ pa taw leh, awˬ hpfuhˇ ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve chi k'oˆ ma. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkiˉ chehˇ ve a shu aꞈ g'aˇ va chehˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ sha. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ chehˇ-aw lawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ maˍ sha maˍ haꞈ jaˇ chaw ngaw maˇ te. Yehˬ k'a awˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpawˇ biˇ lawꞈ ve, teˇ hpawˇ hk'e maˇ biˇ lawꞈ. Maˇ ha lehˬ. Chi pa taw leh biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve, maˇ biˇ zawˬ mvuhˇ jaˇ teˇ g'aˇ ne. Maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shu aꞈ g'aˇ va chehˇ leh naˍ, a shu aꞈ g'aˇ va chehˇ leh naˍ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 5 te leh 10 aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ awˬ lawn teh leh awˬ lonˉ ma htaꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ lo, g'aˇ va ve, le g'aˇ va ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Chaw yaˇ chaw biˇ lawꞈ htaˇ k'o, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ, ciˇ paˍ caˍ maˇ cawˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ ve hk'e le cawˬ. Hpu kaꞈ baˬ awˬ hk'aw lo aꞈ kuiˬ aꞈ cawˇ ve hk'e le ca haꞈ shaˉ teh taˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, biˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ-a laˇ k'o, G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ ve chi leuˉ puiˉ-a lawˬ. Hk'aˬ hk'e te k'awꞈ g'aˇ va leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma ce ve awˬ yanˇ, nyi ma maˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ, maˇ chehˇ sha ve awˬ yanˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ hto pawˍ piˇ haˆ ve awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ k'ai-o le k'oˆ ve, G'uiˬsha kuˬ hkehˍ-a laˇ ve a laˇ, G'uiˬsha ca laˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te leh G'uiˬsha g'aˇ va lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ va ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ce le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, hpu shi htaꞈ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, chaw liˇ chaw hk'aˇ caˉ daꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ te k'o g'aˇ va ve chaw hpehꞈ tawˆ la ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ leh k'o ca co-e ve, co-e ve naˉ, co-e ve, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ ga laˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ bon lawˬ laˇ k'o ngaˬ ve awˬ vuiˬ chi lawˬ-e ve k'oˆ ve, chi pa taw leh yawˇ ngaˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, co-e ve, ca co-e ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a loˍ cawˬ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ loˍ ve, chi pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve pa taw yawˇ htaꞈ ngaˬ g'aˇ va cawˇ ve k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ g'aˇ va ve, g'aˇ peu ve, g'aˇ hpu ve, chi ve teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi chaw teˇ g'aˇ nyi ma cawˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh ve te k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ oˇ ve maˇ te htaˇ G'uiˬsha lawˇ g'a va ve, G'uiˬsha na nyi ve, G'uiˬsha hteˇ leh tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ htaˇ leh kanˇ ve te k'ai ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ. Maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ hkui g'aw suhˍ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ hpehꞈ haˍ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ nyi ma ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ ceh tiˉ yoˬ k'o, le. Hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'awꞈ nyi shaˍ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ g'aˇ va ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a loˍ cawˬ ve teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ k'ai ve lawˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ la ve naˉ le. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ a loˍ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a loˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ va ve a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, g'aˇ va ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ lawn htaꞈ nyi chaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve yoˬ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ te kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ yuˬ leh miˬguiˬ chi htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ tsuhˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha chi yehˬ piˇ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Noˉaꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi taˇ naˉ, G'uiˬsha g'aˇ va jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ jaw maˇ ve k'ai leh na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ te leh G'uiˬsha lehˬ haw law k'oˍ lonˉ a cuˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haw law k'oˍ hk'aw tawˆ la ve Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve to nuˇ to caˇ teˇ to nuˇ to shaˆ teˇ ceh teˇ ceh teˇ ceh hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha g'aˇ va kuiˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'o, le G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ tuˉ taˇ leh Noˉaꞈ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha daꞈ ve shaˉ hkiˆ te ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu le, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nyi, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ a loˍ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le? Yawˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, piˇ laˇ tuˬ gu ehˉ taˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai-o. Mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ te peꞈ piˇ laˇ k'o, nyi ma teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ pa taw chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, yawˇ te caˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ lawn. Shehˆ law teˇ law leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ tawˆ tuˬ awˬ pon, shiˍ tawˆ veu tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ yehˇ-oˬ law. Hk'e k'o Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ g'a te kaꞈ, yawˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ. G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ kaˍ lo yawˇ lehˬ caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ lawn. Teˇ chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve cawˬ ve hk'e le, g'aˇ va ve k'o awˬ bon chi g'aˇ hteꞈ naꞈ piˇ ve, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tcuh ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ la tcuh ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ la tcuh ve, ciˇ paˍ caꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ la tcuh ve, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ paw sha la tcuh ve, aˬ ma pa taw leh G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aw nyi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na law. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ g'aˇ chi aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ luˬ k'ai tcuh ve, suh tcuh ve, mvuhˇmiˬ ce k'ai tcuh ve, aˬ laˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la tcuh ve, chi chi G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ G'uiˬsha te tcuh laˇ chehˇ law. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te, chaw ceuˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chaw law vaˇ law a caˉ daꞈ leh kanˉ hk'a dehꞈ te, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a suˉ yaꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te, shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ shu aꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, aˬ laˬ daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha chi yawˇ nyi ma cawˇ leh yawˇ te taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ve chi yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha g'aˇ va tcuh gaˇ ve, shaˍ g'aˇ va k'o shaˍ ma te leh, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ chi uiˍ taˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'a maˍ maˇ mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve ceh tiˉ chi pfuhˍ leh laꞈ naw cuˇ a leh, nawˬ henˇ paˍ cawˬ ma G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˍ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ yaꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va taˇ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha maˇ g'aˇ va leh maˇ hpehꞈ-o law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpawˇ lo a htiˍ hkeh naˇ leh cuˇ yiˍ ma yiˍ hpawˇ lo caꞈ hk'eu aꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ taˆ la ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ chi hk'awꞈ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'o lehˬ chaw yaˇ laꞈ sheh te tuˬ maˇ loˍ law. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ caꞈ tiˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ law law. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ lo aˬ ma te k'o awˬ beuˬ awˬ haiˬ g'aˇ hteꞈ loˍ la chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o cehˇ ngeh to k'oˆ-e a laˬ, peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ taˍ maˇ k'o k'o, ceˇ paˍ oˇ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkui kiˉ naˍ ve hkaw naˍ shaˍ naˍ a naˍ teˇ hpaˍ loˍ la ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma te le k'o k'o, moˬ daiˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a suh ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o awˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve awˬ haiˬ awˬ beuˬ awˬ hpfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ pehˇ chehˇ ve suh-oˬ law k'oˆ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ ca cawˬ. Dawˇ hkiˉ tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ ca cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ uiˍ tcuh gaˇ leh k'o, G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve leh hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le chi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ bon awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ cawˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ hkiˉ ve yaꞈ shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Teˇ chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ geh hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ law chi, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ g'a taˍ ve bawehˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ awˬ lawn. Nyi ma uiˍ chehˇ awˬ lawn. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ uiˍ taˆ la ve hk'e le maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo g'a ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ hk'awꞈ nawˉ g'a ve g'a ve, shaˍ shiˍ k'o shaˍ shiˍ gaˇ ve, leuˉ shiˍ gaˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh shiˍ gaˇ ve pa taw cuˇ yiˍ hk'aˇ suh g'a g'a leh, htawnˍ a hpehꞈ la-o le. Ngaˬ cheuˬ-a, ngaˬ puiˉ-a, ngaˬ te g'a-o. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ-a ve vaˬ, ngaˬ shiˍ-a ve vaˬ, a shu yawˇ awˬ hk'awꞈ to awˬ hk'aw lo htaꞈ g'a laˇ ve, aˬ hteꞈ ciˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ loꞈ la ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ hk'aˇ suh g'a leh hpu shi kaꞈ ca la ve, hpu shi mawˇ jeˬ leh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Hpu shi mawˇ jeˬ a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hkeh a shaꞈ caˉ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ chi awˬ hkuiˉ peuˬ teh la ve pa taw le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha chi mehˇ-oˬ law. Cuˇ yiˍ shaˍ cawˬ-a laˇ k'o shaˍ, cuˇ yiˍ hk'aˇ suh shaˍ g'a laˇ k'o shaˍ, G'uiˬsha chi mehˇ-oˬ law. G'uiˬsha maˇ cawˬ hpaˍ yaˇ mehˆ waˍ daꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ law. Chi pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh a ciˉ kaꞈ taˇ ca coˇ caˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ-oˬ ve 5 awˬ hk'aw lo Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˇ ca chehˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw law k'oˍ nyiˇ hkeh deh ve yoˬ. Geuꞈ yuˬ leh hpehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpehˇ nyi kaꞈ coˇ caˇ nyi ve ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ g'a law. Teˇ nyi taˇ vaˇ ca ve, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a tiˉ ca ve teˇ hkeh maˇ g'a law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ-oˬ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai-o k'oˆ piˇ ve, geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve, tawˇ nyiˇ hkawˇ ceh yaw piˇ ve. Peˍtruˆ lehˬ geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, geuꞈ awˬ hk'aw lo geuꞈ tzuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve ngaˇ teˇ hpaˍ nehˉ veuˬ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ g'a maˇ jaˇ ve ngaˇ teˇ hpaˍ haw law k'oˍ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'awˇ keu leh biˇ sheˍ la tuˬ loꞈ-e la pa neˇ ce. Nyi meh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha. Peˍtruˆ hk'e le, a shu hk'e yaw cuˇ yiˍ te leh coˇ caˇ nyi gaˇ ve k'o, coˇ caˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ lehˬ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ leh k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo tawˆ k'ai-o ce. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Peˍtruˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa hkui paˇ lo bon-a leh k'oˆ piˇ ve, chaw yaˇ hk'a coˇ coˇ caˇ leh maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ ceh teˇ chi a tuˬ ceh teˇ loˬ. Chi pa naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ geh lo te puiˉ te g'a te hpehꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha taˇ mehˇ piˇ lawˬ. Nawˬ puiˉ-a ve nawˬ shiˍ-a ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hiˉ ceh teˇ shiˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. A shu geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ te, taˇ g'aˇ va tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'a taˇ g'aˇ va le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma heh jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma ha lehˬ jaˇ, pyawˬ sha jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma le dawˇ k'ai ve seˆ leˬ loꞈ-e ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma peu-eˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma ngeh jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma pyawˬ sha jaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma zuhˆ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma beuꞈ jaˇ. Hk'aw tawˆ la ve le, nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi chi hk'e le ve ngaˇ hk'e le chaw paˇ hpfuhˇ paˇ hpfuhˇ te puiˉ ve a shu ve nyi ma awˬ lawn shiˍ-a kaꞈ, nyi ma uiˍ chehˇ ve k'o nyi ma g'aˇ va chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 15, ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ le, mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ deˇ yoˬ mehˍ ce. Chaw hk'a tawˆ la ve, hk'a yaw tawˆ la ve, hk'a canˬ tawˆ la ve, hk'a tzuhˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ le le hk'aw tawˆ la ve le, nyi ma hk'aw tawˆ la ve ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma g'aˇ va leh nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˆ ve 28, ka naˆ 25 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ ca ve chaw lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ce. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, awˬ g'aˇ yuˬ awˬ g'aˇ jehˇ-oˆ, caˇ-oˆ dawˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ laˇ ve paw sha paˍ hk'a shuˍ le. A shu yawˇ ve nyi ma tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ teh k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, tawˇ naˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, g'aˇ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ ce. Ca pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ leuˉ leh daꞈ la tuˬ cawˬ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ tuˬ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ aꞈ te leh nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ laˇ. Nyi ma uiˍ ve oˇ ve chi zuhꞈ leh maˇ cawˬ. Teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ lehˬ g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Ca pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ leuˉ leh nyi ma htaꞈ awˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve ပိုင်ဆိုင်မှု, ngaˬ ve awˬ hk'eun awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˇ g'aˇ va. Taˇ cuˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Taˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Taˇ g'aˇ va. Htaꞈ pa taw le, paw sha ve chaw chawˇ k'o, paw sha ve chaw chawˇ tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw chawˇ chawˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve, awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve, awˬ htaiˍ fuiˍ la-oˬ law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpu aꞈ tawˇ yaw la-oˬ law. Le, caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ naꞈ uˉ te la-oˬ law. Le, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve ပိုင်ဆိုင်မှု, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpu cawˬ ve pa taw leh teˇ ceuˬ le le ngaˬ lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ htaꞈ chehˇ ve le. A shu yawˇ ve hpu aꞈ te leh nyi ma uiˍ chehˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ geh lo cawˬ ve hpu aꞈ cuˇ leh yaꞈ tehˆ ပိုင် စီမံကိန်း teˇ co-e ma awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ. Awˬ nu teˇ maˬ hpu htaꞈ pa taw leh awˬ chawˇ chawˇ awˬ kaˬ lo ga piˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ chawˇ chawˇ aꞈ taˍ nehˬ ve, awˬ chawˇ chawˇ aꞈ shawˍ baˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ-oˬ law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nyi mawˬ chehˇ ve awˬ chawˇ chawˇ, nyi mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpu shi awˬ lawn te leh maˇ hawꞈ daꞈ la-oˬ law. Le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ law. Nyi mawˬ ve a shu yawˇ nyi mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ ha lehˬ ve, maˇ haꞈ ve, maˇ k'aw ve chaw k'o, maˇ nyi mawˬ g'a ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le ceˇ. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ceh tiˉ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ tehꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma taˇ caˇ-eu, taˇ caˇ g'aˇ va. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Paw sha paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ca g'a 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 taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ. G'a maˇ jaˇ ve hk'e leh, aˉ hk'aw lo cawˬ ve caꞈ ciˉ yawˬ hk'aw lo kaꞈ g'a cawˬ maˇ jaˇ. Le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le. Le, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ g'a k'awꞈ gu tuˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a geuꞈ cawˬ leh g'a keu tuˬ le. Ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ lawn pa taw yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ceh tiˉ nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ca caˇ g'a dawˬ leh, ca caˇ leh g'a maˇ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi a shu pehˬ hpehꞈ tuˬ le. Teˇ hpawˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ po piˇ lawꞈ jaˇ htawˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ k'oˍ haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ပိုင်ဆိုင်မှု, ngaˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, nawˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon te laˇ maˇ g'a. Suh k'o g'a te-a tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, le, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ g'aˇ va. Awˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ chaw yaˇ taˇ g'aˇ va. Luˬ g'awˬ a maˇ k'oˆ nehˬ, chaw yaˇ taˇ g'aˇ va. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 29 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve va hpehꞈ ve ceˇ. Va htaw ve, va k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaw-e tuˬ awˬ pon, yaw-a laˇ k'o a ma te le, tiˇ caˇ k'awꞈ tiˇ caˇ maˇ tiˇ caˇ k'o a ma dawˆ pehˍ tuˬ ceh teˇ ceuˬ yoˬ. Chaw yaˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ tuˬ ve va hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo follow laˇ ve, ngaˬ ca, ngaˬ yehˬ loꞈ အင်စတာ, ngaˬ loˍ aˉ dehˇ a yaˍ maˍ nehˬ myaˇ k'oˆ ve le. Loˍ ve awˬ chi hk'a peu-eˬ gaˬ laˇ ve, ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ gaˬ laˇ ve k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ nawˇ ve law k'o, chaw chi le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi teˇ co-e teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ leh haˍ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ laˇ k'o, oˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve law k'o, chaw chi chi hk'e ve awˬ liˇ cawˬ law. Chi pa taw leh chaw yaˇ taˇ g'aˇ va. Lehˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon va hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw sha chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ htaˇ, suhˉ ve hk'oˆ lo naˇ chehˇ ve, poˬ toˇ chehˇ ve bvuhˬ lonˉ k'aꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Pehˇ tawˆ pehˇ gaˬ nawˬ paˇ law hk'a biˇ chehˇ a ve k'oˆ ve shaˍ tiꞈ te. Nawˬ teˇ nyi nyi tuꞈ hkanˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ k'ai-o le k'oˆ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ paˇ law hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw chi nawˬ haˍ g'awˇ a laˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ taˇ ca dawˇ nyi. Nawˬ htaꞈ shawˍ baˬ laˇ tuˬ ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw leh, lehˬ nyi ရာဇဝင် liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ hk'a shuˍ, paw sha jaˇ, awˬ meh uiˍ jaˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ yonˍ mawˇ piˇ ve, maˍ bawˆ ve teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ yonˍ mawˇ piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ ca bawˆ la k'oˆ ve, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ geh lo ngaˬ pa ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ca g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, cawˬ ve haꞈ shaˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ leh, oˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ piˇ a leh g'aˇ va ve, a ciˉ g'a ga bawˆ a laˇ, g'a ga tawˍ daꞈ a laˇ k'oˆ ve piˇ a ve hpu. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma jawˇmawˇ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma gaˬ la piˇ le k'o, hkui sheh awˬ hk'aw lo a naˍ tawˆ la leh hkui k'awꞈ leh hpehꞈ leh suh htaˇ hk'a gaˬ, shu shawˍ baˬ ve jawˇmawˇ lonˉ, jawˇmawˇ Aˍsaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ taˇ g'aˇ va. Nawˬ chaw yaˇ g'aˇ va ve k'oˆ ve chi, nawˬ awˬ pon va awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va. Chi pa taw leh, ngaˬ hui paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ htaˇ, kanˉ aˬ shiˍ maˇ pyeˬ hpehꞈ htaˇ, haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ chehˇ sha ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va. G'uiˬsha lehˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ nawˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, lehˬ chaw yaˇ nyi mawˬ ve maˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi mawˬ laˇ leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ le le, g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve awˬ ha teˇ chi teˇ hk'a shuˍ yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ to yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ cuˇ chehˇ ve, yawˇ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ htawnˍ ha hpehꞈ ve le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lonˉ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chiˇ nyi ve teˇ pawˆ le le, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'oˆ k'o, nyi ma nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve, nyi ma teˇ maˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ pon awˬ bon g'a ve, shehˆ ma teˇ maˬ chaw yaˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh co ha g'aˇ yeˬ kuiˬ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ va ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ laꞈ sheh che leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 3 ka naˇ ehˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ maˇ nawˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ leuˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma g'a uiˍ leh, g'aˇ va cawˇ ve awˬ pawˆ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui co caˇ ve chi teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la maˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw, uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.